Amene atulukira pamenepo ndiye Dr Saulos Klaus Chilima, mtsogoleri wa chipani cha UTM, kufika pano pa Masintha Ground. Ndithu gule wamkulu ali pomwepo, amayi ali pomwepo, njinga za moto zili pomwepo. Mana kuti pali chiwoye pano pa Masintha Ground. Mene mukuoneramo kuti afika pa galimoto kajamati kamparadenga amene ayima pamwambapo kumaweva anthu amene abwera pa msonkhano uno wa UTM kuno ku Masintha Ground. Nthawi ina iliyonse akhale akutsika galimoto imeneyi kuti apite akakhale kusanja kuti msonkhano tsopano uyambike. Titseke m'maso, tipemphere. Ndikulemekezani Yehova chifukwa cha ukulu wanu komanso ulemerero wanu. Ndikuti zikomo Yehova chifukwa cha masana opambana a pa 23 Februwale, amene Yehova titachokera ku khoti kuja Malawi anakhala bata kuyembekezera tsiku la lero. Inutu Mulungu munadziwa kuti lero tipezeka malo ano. Chifukwa cha ichi Yehova ndikatukulira mtumiki wanu amene ali nafe pompano, Dr Saulos Klaus Chilima, amene ali Vice President wa dziko la Malawi komanso President wa chipani chathu chokondeka cha UTM. Mulungu, khala nayeni kuyambira mmene tikuyamba komanso kufikira kumapeto. Yang'anirani aliyense amene wapezeka malo ano. Mulungu, ndinu Mulungu amene simulephera, simunalepherepo ndipo simudzalephera. Takuonani Mulungu mukuchita zazikulu. Ndinu Mulungu amene munamvanso mawu anu ochokera ku Yesaya 38. Munaona misozi ya Hezekiya komanso munamva kupemphera kwake. Pamene Malawi anayamba kulira Yehova pakanthawi, Mulungutu mumamva mmene Malawi amapemphera kwa inu, komanso misozi ya Malawi Mulungu mumayiona. Kotero Mulungu, motsogozedwa ndi Dr Saulos Klaus Chilima, Mulungu mwalankhula ndi kuyankha kwa Malawi ulendo uno. Yehova, mukalemekezeke. Mulungu, ndakuonani Mulungu, achikulira atalephera mmadzutsa ana ang'ono amene ti Yehova akadzuka amakwaniritsa kukalamulira m'maufumu anu. Koposaposa Mulungu, ndinu amene munakhala naye Mose nakasungidwa ku nyumba ya mfumu Farao ndi zolinga. Chinakukomerani Yehova kuti Mose akathanenso ndi Farao natulutsa ana a Israeli mu dziko la Egypt. Inunso Yehova ndinu nomwe munalola kuti Hana akapereke mwana wake Samuele ku Shilo. Mulungu, munali ndi cholinga kuti akaone zimene zimachitika zoyipa mu Shilo kuchokera kwa ana ake a Eli. Chinakukomerani Mulungu kumudzutsa Samuele kuti Samuele akakonzenso Shilo. Leronso chakukomerani Yehova pamene mwatidzutsira Dr Saulos Klaus Chilima kuti akakhale komweko nakaona zimene zimachitika, kuti akakwaniritse kumasula Malawi ku ndende imene Malawi analimo. Koposaposa Mulungu, sinditha kupitiriza mochuluka. Mulungu, khalani kumbali ya mtsogoleri wanu. Mulungu, khalani kumbali ya wina aliyense amene wabwera malo ano. Muyambe nafe komanso mumalize nafe pamene Amalawi akuyembekezera speech yochokera kwa mtsogoleri wathu. Amen. Pamenepa gule wamkulu yense avina nthawi imodzi, wakwajuzira komanso gule wamkulu amene wachoka kwa Kabudula komanso kwa Mbwadalika, yense tivina nthawi imodzi. Nthawi yathu ndi imeneyi, tisunge nthawi. Bwana ali ndi nthawi yoti akasule fundo zouza Amalawi pano lero. Chalala, chalala, chalala. Microphone. Tatana. Apo mupereke mpata, ndiye kuti gologoloso nthawi imeneyi pamene akupita apo. Aiha! Oh, no, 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 no! Ani Amalawi tiwanizi! Amalawi tiwanizi! Tingamborele! Pulezidenti! Achilima! Tingamborele! Pulezidenti! Achilima! Gologolo, gologolo, gologolo. Zikomo, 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 gule wamkulu, zikomo, zikomo. Amene ndi gologolo. Manja mawo, manja mawo, manja mawo, manja mawo, manja mawo. Chilima kwaya mbwalo, chilima kwaya, chilima kwaya. Akamaliza chilima kwaya, Honorable Felix Njawala, nthawi yanu. Chilima kwaya mbwalo, changu, tisunge nthawi, changu changu. Apatsireni microphone pafupi awa, amayipanda microphone pafupi apa. Yambani kuimba, chilima kwaya, yambani, yambani, tisunge nthawi. Agora é, para botar njonjole. Agora. Mwalivula matope dziko lino, Amalawi tasangalala. Ife tikaona pulezidenti omasomenya mdziko muno ndinuyo bwana, chifukwa mwalivula matope dziko lino, Amalawi tasangalala. Inde pali anthu ena ankafuna lisokonezeke dziko lino, Mulungu adakana. Inde dziko la Malawi la mtendere, loyenda mpaka ndi uchi. Ino ngakhale maiko akunja lufumbira kuti ku Malawi kuli chimfano, chimfano chimenechi chipitilire kuti achilima tsogolere mtundu wa Malawi, tonse tikavote. Ikupita chilima tsono, ndilondola konko, kumpoto ndilondola konko, kumwera ndilondola konko, madzulo ndilondola konko, kummawa ndilondola konko, pakati pano ndilondola konko, ndilondola. Inde dziko la Malawi la mtendere, loyenda mpaka ndi uchi. Inu ngakhale maiko akunja alusilira kuti kuli Malawi kuli chimfano, chimfano chimenechi chipitilire kuti achilima tsogolere mtundu wa Malawi, tonse tikavote. Sarana choka. Sarana choka. Choka, sarana choka. Ondif. Ndifeno Mulungu leko lilondalonda, sarana choka. Sarana choka. Mwana Mulungu chenjerani, chenjerani satanayo otsira kusiwa dziko, chenjerani, chenjerani. Zikomo, zikomo, taombere m'manja. Zikomo, taombere m'manja. Manja mawo, manja mawo, manja mawo, manja mawo, manja mawo. Ona bonjawala nthawi yanu. Satanayo. Zikomo, zikomo, taombere m'manja. Pamene anjawala akulankhula, ingoma kuchokera ku Mchinji, tikonzekere. Chibakera mwamba, chibakera mwamba! UTM, UTM! Tsogolo lathu, tsogolo lathu, tsogolo lathu! Dr Saulos Chilima, Dr Saulos Chilima! Ife tonse, ife tonse! Zikomo kwambiri. Chifukwa cha nthawi, ndikufuna kuti tiyankhule mwachangu chifukwa cha chimwemwe chimene Mmalawi wina aliyense ali nacho. Choyamba, mundilole ndipereke ulemu kwa Purezidenti athu Dr Chilima amene tili nawo pano, komanso Madam Chilima, ulemu wanu, a Secretary General Honorable Patricia Kaliati ndi onse akuluakulu a chipani amene muli pano, komanso aku region, ma district ndi kuma constituency kumeneko, mulandire ulemu wanu. Ndipereke ulemu kwa mfumunso amene muli pano, amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana. Abwana, tifuna tikuthokozeni kwambiri chifukwa dziko lino tsopano lakhulupirira kunena kuti ngakhale boma nalo limaluza chiyani kodi? Nalo boma limaluza milandu, limaluza chiyani? Kalekale tu anthufe tinkakhulupirira kuti akuti boma silimaluza. Iyayi, munatiuza, malo ake anali omwe ano, munayankhula kuti osafowoka komanso osatani kodi? Ndiye Amalawi sanafowoke komanso sanatani? Sanatope. Lero tayima pano kufuna kuthokozani chifukwa cholimba mtima muja wanenera phunyanya. Mtima umenewu ndi umene ukupangitsa Amalawi tsopano, ngakhale ena amene sanali a UTM, amene ali adzipani dzina, nkumakhulupirira kuti mtsogoleri amene angatukule dziko la Malawi ndi Dr Saulos Chilima. Mwaonetsa kulimba mtima, mwaonetsa masomphenya. Mudayankhula mawu tsiku lina, mudanena kuti obera akhoza kufuna obera, koma tsiku lina adzatani kodi? Lero anatani kodi? Ndiye mukamanena kuti chaka chimodzi choyamba anyamata, asungwana adzalembedwa ntchito zokwana 1 million, anthu akukhulupirira mawu amenewo. Anyamata, asungwana mdziko muno ndi okwiya kwambiri. Mr President, akwiya chifukwa chonena kuti kaja kotchedwa Tipex kaja kadaphimba masomphenya awo. Lero mwezi uno wa 9 chiponyere chisankho, bwezi ambiri atapeza ntchito, koma lero ndi malova. Ndikufuna ndikuyitanireni mnyamata mmodzi nsanapitirize, amene akuyimirira anyamata kuno ku Lilongwe. Nayenso afuna kupereka nkhawa, kukuonetserani mmene achinyamata akwiyira mdziko lino la Malawi. Ndiyitane Martin Bota kuti ayankhule 2 minutes yokha kuti apereke nkhawa zake kuyimirira achinyamata onse. Zikomo kwambiri. UTM! UTM! Mosunga nthawi, ulemu upite kwa a President athu a chipani chokondedwa, the very Right Honorable Dr. Saulos Klaus Chilima ndi mayi akunyumba. Mayi Mary Chilima. Bwana, ndayima pano m'malo mwa achinyamata onse amene mukuwaona ukuwa. Uthenga omwe achinyamatawa andipatsira nawu, bwana, tatopa ndi kunamizidwa. Bwana, achinyamatafe talema ndi kunamizidwa kuti tilembedwa ntchito ndi kupatsidwa mabizinesi pamene zinthu zosakuchitika iyayi. Bwana, achinyamatawa anditumanso kuti ndikuthokozeni pakuonetsa kulimba mtima kwanu popita ku khoti kutifufuzira kodi voti ya achinyamata inayenda bwanji. Bwana, uthenga wa achinyamatawa kwa inu akunena motsindika ndi motsimikiza kuti iwo ali pambuyo panu, ndipo kuvota tikavotanso ndithu. Bwana, achinyamatawa chikhulupiriro chawo chonse chili mwa inu ndipo palibe wina. Mosunga ndi mosataya nthawi, awo ndi mawu omwe achinyamatawa adandituma. Iwo amanena kuti kodi anebaja amafuna tizifinyika voti ili yathu? Zikomo kwambiri. UTM, UTM, kuyimirira anyamata, sichoncho nanga? Kuti anyamata akutani kodi? Akuvutika. Ndikudziwa kuti pamene ndikuyankhula pano, Mr President, ngakhale kumudzi akumvera pa wairesi komanso akuonera m'mathelevishoni. Ngakhale madera ena magetsi azima, koma kwinabe akuonera. Abwana, kumudziko anthu ndi okwiya kwambiri. Akwiya chifukwa chonena kuti chaka chino chimanga chafika pa 21,000 kwacha, chimanga chafika pa 18,000 kwacha. Anthu akukanika kugula chimanga. Funso nkumanena kuti kodi chimanga chikukhala cha 21,000 chachokera kunja kwa dziko lino? Sichinali m'Malawi muno? Nchifukwa chiyani ADMARC sidagule? Ndi chifukwa chake tikufuna kuti a President, anthu mubwere pa mpando, muyendetse bwino ntchito za nkhani za zakudya. Munanena kuti Mmalawi aliyense adzidya katatu pa tsiku. Chimenecho ndi chimene UTM ikufuna komanso Dr Saulos Chilima akufuna. Kumudziko anthu akudandaula, adamva mawu aja mudayankhula kunena kuti fertilizer adzakhala 4495 kwacha, lero akugula 20,000 kwacha. Ndalama imene akadagula matumba 4 a fetereza, pano akugula thumba lingati kodi? Limodzi. Mfundo yomaliza imene ndikufuna kukamba ndi mfundo yokhudzana ndi anzathu amene amayendetsa galimoto zawo. Abwana, akudandaulabe mpaka lero madraiva m'Malawi muno kuti akapange renew ma license yawo ndalama zambirimbiri, kuti akapange renew ma license yawo kuli mayeso kumeneko abalephera wina aliyense kuti akhonze. Zimenezo afuna kuti muakonzere. Lero ngokwiya anthuwa chifukwa Tipex adawononga madandaulo awo. Tikamati Tipex tikumakhala ngati tikuphiphiritsa, sichoncho nani? Koma tingonena kuti alipo wina amene adabera zitsankho, sichoncho eti? Adationongera tsogolo lathu lowala. Tikufuna kuti tsogolo lowala litani tsopano? Libwere. Abwana, mfundo imene ndikuchoka nayo pano, anthu m'Malawi muno tagawanikana, anthu tikuyang'anana mitundu. Tikufuna kuti chipani cha UTM, chomwe nchosayang'ana mitundu ya wanthu, chomwe nchosakondera, chilamule dziko lino, kuti pasakhale kuyang'ana kuti uyu ndi Mtumbuka kapena uyu ndi Mulomwe kapena ndi Mchewa kapena ndi Ngoni. Ayi, tatopa nazo. Tikufuna kuti dziko lino tilunzane monga mmene lidalili kale. Chifukwa cha nthawi, ndikufunireni zabwino zonse a President, komanso abale amene mwabwera, tikuthokozeni kwambiri. Ine ndikufuna ndikutsimikizireni, mdziko lino anyamata alembetsa kwambiri chisankho cha chaka chino. Pali ambiri amene sadalembetse nawo nthawi ija, mudabwera mochedwa pang'ono, m'madera ena atalembetsa kale. Akonzekatu anthu, akunena kuti sayang'ananso chipani iyayi, chifukwa chipani sichimatukula dziko. Kudali chipani nthawiyo, kudali Dr Bingu wa Mutharika, adatukula dziko ndi chipani cha DPP. Lero chipani chomwecho atsogoleri ena akulephera kutukula nacho chani kodi? Dziko. Kusonyeza kuti kutukula dziko ndi mtsogoleri amene akutsogolera chipanicho. Ife tidachita mwayi ya UTM, pamene tinapita ku convention tinasankha Dr Saulos Chilima amene ndi olimba mtima, wamasomphenya. Zikomo kwambiri. Viva Malawi, viva, viva! Viva Malawi, viva! Viva Dr. Chilima, viva! Manja mwawo, manja mwawo, onapo Njawala m'manja mwawo. Ndili ndi chiziwiso, amene abwera ndi mwana mnyamata uyu, chonde abwere kuseli kwa sanjaku. Sakwaona amene abwera nawo, abwere kuseli kwa sanjaku, abwere kuseli kwa sanjaku azamutenge. Iwaona mano. Ndipereke mpata kwa ingoma yochokera ku Mchinji, ndipo akamaliza ingoma, regional governor chigawo chino ndi nthawi yoti akulandireni bwana. Ingoma, changu. Osayopa. Osa, osayopa Chilima. Osa, osayopa Chilima. Osayopa. Osayopa. Osa, osayopa Chilima. Osa, osayopa Chilima. Osayopa. Osayopa. Inu Mulungu mafumu muwapase mphamvu. Inu Mulungu Chilima muwapase mphamvu. O mu mtima mwawo, kuchipani kwawo. O mu mtima mwawo, o muchipani chawo. Inu Mulungu Chilima muwapase mphamvu. Inu Mulungu Chilima muwapase mphamvu. O mu mtima mwawo, muchipani chawo. O mu mtima mwawo, o muchipani chawo. Amene wanda ingoma kuchokera ku Mchinji, taombere m'manja, taombere m'manja, taombere m'manja. Zikomo, zikomo. Nthawi ino ndizuse a secretary general a UTM kuti alankhule. UTM. Chipakira mwamba, chipakira mwamba. UTM. Sogolo lathu. Sogolo lathu. Sogolo lathu. Dr. Saulos Chilima. Nanga a first lady athu Mai Chilima. Inuyo ndine. Your Excellency, the President of UTM, komanso inu amene muli a President athu, a Vice President a dziko lino la Malawi, Your Excellency, the First Lady of UTM, Madam Chilima, a Treasurer General athu, Organizing Secretary athu, Director of Political Affairs, a former First Lady, Deputy Director wa Amayi, atsogoleri, Director of Publicity, Research, komanso Student Affair, Diaspora, Komanso Director of Economic Planning, akuluakulu onse amene tasonkhana pano, a Regional Governor athu, achinyamata amene mwayankhula pano, olemekezeka Anjawala komanso Aphunyanya, takunyadirani kwambiri. Ine ndima ndiyankhula mawu pang'ono chifukwa tifuna tipereke nthawi yayikulu kwambiri kwa Purezidenti athu a UTM. Komanso chonyadira kwambiri, mphaso imene anthu amafuna kualanda lero yabwereranso. Tithokoze kumwamba kuti a President athu ndi Vice President wa Republic. Tili ndi chikhulupiriro kuti inu ndi ine tikagwirizana, yangosala step imodzi yokha imene Mulungu afuna kuwapasa. Tithokoze chifukwa cholimba mtima chanu, bwana. Kuyambira 1994 anthu amasuma, nkhani dakalibe ku khoti. 1999, 29, 2004, 29 komanso 2014, anthu amasuma, nkhani dakalibe ku khoti mpaka na liti. Koma inu amene Mulungu anasanjika dzanja lake pa inu, limene Mulungu ataona kuti anthu akuberani mavoti, anthu amachita kunyamula ena mmakatoni, akunamizidwa kuti akwezedwa mipanda, ena kumanamizidwa kuti apasidwa magalimoto, lero adakayendabe panjinga, anagwira ntchito yaphwitika kunyamula Tipp-Ex. Mulungu waonesa ukulu wake. Tikuyamikirani kwambiri a President chifukwa cholimba mtima, chifukwa cha mdalitso umene muli nawo, komanso chifukwa cha chikhulupiriro chimene muli nawo, koposaposa because of your passion which you have for the Malawians and for the youth. Tikupempheni timemeze anyamata onse a dziko lino la Malawi. Pamene tikufuna usogoleri wa chinyamata, tiyeni tonse tipereke support kwa President wathu Dr Saulos Chilima, amenenso ali Vice President wa Republic, kuti zofuna zake za Mulungu zikwaniritsidwe. Mundilole a President ndithokoze kwambiri majaji, a polisi, ame chifukwa chotithandiza ndi kuyima pa chisogolo, kuyima pa chilungamo kuti choona chitani chionekere. Tsopano ngati amabera ndiye alibenso chance, ayaluka, aululika kuti zinali zobera. Mulungu waseka, leronso akuonesa kuyaluka kwawo, kupereka ulemu wonse kwa Dr Saulos Chilima, President wathu wa UTM komanso Vice President of Republic. Chifukwa chani pamene ndikunena kuti akupereka ulemu wonse kwa inu, bwana? Ifeyo tikamachita, tikamapita, Amalawi akamachita, akamapita kopanga mademo, amakanena kuti boma silikuchita bwino, kuti boma limve, ndipo amakapereka pepala lawo ku council kapena kaya amakapereka ku OPC kuti anyamule uthenga umene akamuze President kuti zimene zikuchitika Malawi saukondwera nawo. Lero anthu amene akuti ndi aboma amachita mademo awo ndikutenga pepala, ndipo ti mu ofesi muli President ndi Vice President wa Republic. Tithokoze kuti pepala limene amapereka abomawo amakapereka kwa Dr Saulos kuti amve mavuto awo. Tikuyamikeni kwambiri. Ngati kwasalaso mapepala ena, zibweresani, bwana athu ali pano, azilandira mavuto anu. Ndipo mavuto ayamba amene atamve ndi okonza misewu yonse ili mukawale muno ili ndi mapothole. Mavuto ena akonza kuti madzi azibwera m'maderamo aulere, kungokulumikizirani mwaulere. Mavuto ena amene mukumaseka magesi nkumayika mawaya kuti kuzikhala ma blackout, amvanso President. Bweresani mapepalawo, akulumikizirani mawaya amagesi kuchoka pa msewu kukafika kumanyumba kwanu ulere. Kodi mapepala onse amene mukumapereka, ngati muli aboma, mukapereka pepala mufuna amvenda mmese amene mupereka pepala mufuna akalandire Dr Saulos Chilima? Pitirizani kutero. Tathokoza kwambiri kuti nanunso mukudziwa kuti m'Malawi muno amene anali naye kukhala President anali Dr Saulos, koma chifukwa cha Tipp-Ex ndiye mwavomereza. Mumayenda munsewu kumalapa kuti pepani Amalawi, tinanyamula Tipp-Ex. Ubwino wache mmayenda mutavala mauniform, takudziwani kuti ndinu amene munanyamula ma Tipp-Ex kuti mukawabere zisankho. Kupepesa kwanu takulandira kuti mwapepesa, takumvani. Kwasalanso kupepesa kwachiwiri kuti mukulakwa kwambiri ngati anthu odziwa malamulo kumakanyozanso anthu amene ali achana anu amene amadziwanso malamulo m'Malawi muno. Mukhale anthu oyambirira kupereka ulemu kwa amene amadziwa malamulo m'Malawi muno ngati mulinso odziwa malamulo. Koma kupepesa kwanu kwasala pang'ono kuti mupepese kwa Mulungu, ndiye muzangosiya osayima nawonso kuti Mulungu akumvereni mapemphero anu onse. Kumapeto kwenikweni, mundilole ndikumemezeni nonse pamene tasala ndi masiku ochepa kuti kukhalenso chisankho china, tonse tiyeni tikalembese mwamwano. Tikumvana eti? Tikalembese mwamwano kuti neba kaya kaya komoka zili ndiye, chifukwa ngati pano pathimisa mawayilesi, koma atsogoleri pano pali munthu, pali na mtindi wa munthu pano. Tikunyadireni chifukwa cha chikondi chimene chili na, muli nawo kwa purezidenti athu. Ndimati ndikupempheninso kunena kuti pamene tikuyembekezera kukalembesa mwakathithi, tipemphe ma shadow onse amene munayima nawo, tabwerani apa mwansangansanga. Ndikupasa 2 minutes mutafika pamalo ano. Onse amene anayima nawo chisankho, anzanga amene muli kumbuyo, amene munayima nawo chisankho ngati ma MP, imirirani nonse, bwerani apa. Ma shadow onse amene munayima nawo, ena onse amene muli kutsogolo, kuyimirirani nonse amene munayima nawo chisankho chimene chapita pambuyopo. Tikupempheni kuti pamene tikuyembekezera kukasankhanso kawiri, kukhalanso ndi voti kawiri, tikupempheni. Your Excellency, you can stand there, don't worry. Yeah, amene tikuyembekezeranso kuti pamene tikudikira, tasala ndi masiku ochepa, tonse tiye tibwerere kumamizi, tonse tiye tibwerere kumamizi, kumakoswese kwathu, kumaboma kwathu, tikapitirize ntchito yabwino imene munayiyamba yomemeza anthu ndi kuwazindikirisa chipani chokoma cha UTM. Tikupempheni nonse ma MP a UTM amene muli apa, amene munayima nawo chisankho chija cha Tipp-Ex chimene chayenda wash out, chigolo chimene, chigoli chimene lifa wachikana, tiyeni tonse tibwerere tikayambenso kumemeza Malawi khomo ndi khomo. Tiyeni tonse kafika nthawi yolembesa komanso kupanga kampeni mwakathithi. Timakunyadirani kwambiri, mwagwira ntchito yotamandika kuchinyamula chipani cha UTM mukafika nawo kumizi. Ambuye akudaliseni nonse, tikunyadireni kwambiri. Tiyeni tikagwire ntchito yotamandika, tibwererenso kumakomo kwathu. Ndapempha olemekezeka Akhamba amene ali anali shadow MP wa DPP abwere pano. Tapempha olemekezeka Amtendere amene asanalinso shadow MP wa independent abwere pano, komanso inu amene muli mayimbala, komanso olemekezeka Mikoko ndi ena onse, imani pomwepo, akakulandirani a regional governor. Imani pomwepo, imani pomwepo mayi, akakulandirani mali a regional governor kumadera kwanu. Takunyadirani kwambiri. Olemekezeka mayi Makuta, apaseni nsalu akasokese mashati awo kusonyeza kuti ndi anyamata amene abwera mu chipani cha UTM. A regional governor mogwirizana ndi a director of political affairs, mupite mumakoswese mwawo, muli anthu ambirimbiri amene afuna kuti akalandiridwe kumaderako. So the director of political affairs and the regional governor, please follow them in the areas. Akhamba, koswese yonse yapita ku UTM, komanso Amtendere, anthu awo onse apita ku UTM. Azimayi a PP awa, director of anali treasurer wa PP wa ku region komanso a district, onsewo abwera ku UTM. Kamemezeni onse asala ku nyumbako kuti abwere. Zikomo kwambiri, tiye tikakhale. Kumapeto kwenikweni, ndi apemphe ma organizers a msonkhano uno, ndikuthokozeni kwambiri, Mulungu akudaliseni. Anyamata amene mwabwera pa njinga za moto, anyamata a nthunthumula, anthu amene mwamemeza anthu kuti mubwere. Anthu amayesa ngati UTM ndizocheza. Ife timagwirizana kwambiri, timayendera limodzi, timapanganso za makono. Takunyadirani kwambiri chifukwa cha chikondi chimene mwaonesa kwa purezidenti athu pobwera mwa unyinji pano. Neba zimva manyazi akamanyamula anthu kuchokera ku Chitipa komanso mpaka na kuchokera ku Blantyre. Kumapeto kwenikweni, pamene ndikuyimisani bwana, ndimati mwaone amene abwera ndi bambo Khondowe, bambo Kiyambo, Kiyambo, bambo Kiyambo. Bambo Kiyambo, ziti Kayambo, Kiyambo, Kiyombo, Bambo Kiyombo, tikuthokozani kwambiri. Tikupasani ndi akhondoyo Kalonga yonse, takusirani khale yanu. Ndiye nonse amene mwabwera, tikupasani maboma anu kuti mulowere kumeneko, mwagwedezere maboma awo. Takunyadirani kwambiri. Nthawi ino amayi a UTM mwalandira President pamene akubwera pasanja pano. Ladies and gentlemen, now it's time for the Vice President of the Republic and the President of UTM, Dr. Saulos Chilima. Thanks so much. Ten. Awachotsa e, awachotsa e, awachotsa e, awachotsa e, awachotsa pampando alichowina. Awachotsa e, awachotsa e, awachotsa pampando alichowina. Awachotsa e, awachotsa e, awachotsa e, awachotsa e, awachotsa pampando alichowina. Awachotsa e, awachotsa e, awachotsa pampando alichowina. Iwo walichowina, iwo awachotsa eyawo eyawo, iwo awachotsa pampando alichowina. Iwo wa, iwo wa, iwo wa. Mukanene, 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 mukanene kwa MEC, nthawi yawo yatha. Mukanene, mukanene, mukanene kwa MEC, nthawi yawo yatha. Iwawa awachotsa, iwawa awachotsa, iwawo, iwawo, iwawo awachotsa pampando alichowina. Awachotsa, awachotsa pampando, awachotsa pampando alichowina. Zikomo. Zikomo, zikomo, zikomo. Tiyambepo eti? Ize, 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 ize. UTM! UTM! Tsogolo lathu! Tsogolo lathu! Tsogolo lathu! Afika. Masintha moto! Moto. 1999 tikapanga ma slogan choncho ndi Dr. Bakili Muluzi, nthawi imeneyo tinkapanga za nyuwani zowinira zisankho. Ndiye tikapanga slogan yathu ulendo uno zowinira zisankho, tikati UTM, inu muziti boma eti? Tikumvana atu? UTM. Boma. UTM. Boma. UTM. Boma. UTM. Boma. UTM. Boma. Abale, UTM. Boma. Boma ya. Tipemphe maulemu akhale mmene aperekedwera. Tisamatayenso nthawi yambiri kupatsana maulemu. Maulemu tinapatsana kale, ena mudzakatipatsa pokatikwirira. Akuluakulu, lero tabwera ndi nkhani zochepa koma zofunikira. Poyamba, tisanalankhule uthenga wa lero, ndipemphe kuti tikhale kamphindi kochepa, tisinkhesinkhe komanso tikumbukire mizimu ya abale athu, miyoyo imene yatayika kuchokera pa tsiku limene analengeza zisankho zolakwika zija kufikira pa tsiku la lero, pamene anthu timamenyerera chilungamo, pamene anthu akumenyerera ufulu. Anzathu ena adataya miyoyo yawo, anzathu apolisi akuMsundwe komanso abale athu ena kuKaronga ndi mmadera mwina anataya miyoyo yawo pamene timapitiriza kusaka chilungamo komanso kumenyerera ufulu wa dziko lino. Ndiye ndikupempheni tikhale chete mphindi imodzi yokha kuti tikumbukire mizimu ya abale athu amenewo. Anzanga amene muli kumbuyo, mukhoza kuyimirira. Tikhale chete kwa mphindi imodzi. Mizimu ya anthu amenewo iwuse mumtendere. Zikomo. Tipitiriza kukumbukira anthu ena amenenso aona zokhoma pa nthawi imene timamenyerera chilungamo ku mabwalo a milandu, azimayi amene anachitidwa chipongwe kwa Msundwe. Amenewo tidzayikiza m'mapemphero. Anzathu ena amene katundu wawo anawonongedwa, amenewonso tidzakumbukira. Kumapeto, pamene ndisanayambe kulankhula za lero, tithokoze Mulungu. Poyamba, kunjaku kukhala ngati mvula yagwa bwino. Tikudziwa m'madera mwina pali zovuta izo ndizo, komabe tithokoze kuti mvula yabwera. Ena mvula sayiona, komanso kuti mwina ndi mvulayo zowonongeka sizinakhale zambiri ngati mmene amakhalira masiku a zaka zambuyomo. Ndiye tikuthokoza pa chifukwa chimenecho. Tiyambepo za lero. Mwambi. Ndimaganiza kuti za miyambi tizisiye m'mbuyo. Miyambi tizipitirizabe. Achabwino, tingotere kuti walero usavutikenso ndi kutanthauzira kwachi malingana ndi zinthu mmene zikuyendera, eti? Amatero kuti tsiku lokufanyani mtengo uliwonse umatani? Umaterera. Zikomo, zikomo. Ine zamiyambi ndilibe nazo, atendi muli nazo ndinu. Ndimaona ngati zimenezo za 2019, 2020 tiyambe zina. Ndiye poti mukuyifuna, tizikayisokolosa pamene timayisungapo. Mmene timapanga zionesero chaka chatha, tinayamba ndi mawu tinazanenera pompano kuti akuluakulu, osawopa, omaopa ali kutiko? Kumwamba. Anthu ngongofunika chani? Ulemu. Ndi osaopayo anali wa chaka chatha. Chaka chino cha 2020 tilowe step number 2, osafowoka. Osafowoka. Mulipo apa anthu amene munazolowera andi mmene zimayenera kukhalira. Adakuwuzani ndani? Osafowoka. Pamene tikupita kutsogolo, kuli ntchito kutsogoloko, ndiye tizikumbukira mawu amenewo kuti tisafowoke. Dziko lino pamene ndikulankhula pano, vuto layipitsitsa ndi vuto losankhana mitundu. Ndiyambira pamenepo. Ndikamakamba nkhani zinazo, muzikumbukira kuti ndinanena mawu amenewo. Ndiyapemphe anthu amene akuchita ka chikhalidwe kameneka, chifukwa ali ndi maudindo, kaya ndi mboma, polemba ntchito anthu angolemba anthu adera limodzi la dziko. Iyayipepani, ineyo maswiti ndilibe oti ndizigawa eti. Tipemphe amene akulemba ntchito anthu mboma, zomangolemba azibale anu, akumudzi kwanu, a mtundu wanu, zimenezo ayi. Ndikubwerezanso, kaya udindowo ndinu chief secretary, kaya ndinu chief chani, oyamba ndi omaliza sinuyo. Mbewu yoyipa yosankhana mitundu imene mukuyidzala lero, amene adzazunzike ndi ana amene akubadwa kumbuyoku oti sizikuwakhudza. Nkhondo mdziko zimayamba chifukwa cha chibwana cha anthu akuluakulu. Ndiye zosankhana mitundu tipemphe pano, chonde. Dzikoli ndi la tonse. Ngakhale nyimbo ya fuko lathu amatero kuti, "Mulungu dalitsani Malawi, musunge mtendere." Samanena kuti, "Mulungu dalitsani Lilongwe, Karonga, Mulanje, Mangochi, Chikwawa." Aa, alidalitse dziko lonseli, chifukwa ife anthu fe ndi anthu angati? Lero zikukoma, koma amadzalipira ndi anthu oti sinkhaniyo simakhudza. Ndiye tipemphe mchitidwe umenewu uthe. Anthu alembedwe ntchito, apatsidwe mabizinesi, apatsidwe mwayi ndi kuthekera, chifukwa chonena kuti anthuwo ndi Amalawi ndipo ali ndi zowayenereza. Dzikoli tsankho limene lilipo lero ndi mbuyo monsemu silinaonekepo. Muno ndife anthu ogwirizana, tigwirizane. Inu amene mukufuna kubweretsa kugawanika dziko lino la Malawi, sunthaniponi, abwere ena obweretsa mgwirizano. Sitifuna anthu ayambe kuphana chifukwa cha mitundu, chifukwa choti anthu ena akayamba kupsa mtima kuti, "Kodi awa bwanji mwayongogwera iwo okhawa?" Zimachitika mdziko, m'mayiko ena mu Africa momuno zinachitika, anthu anaphana nthawi yayitali. Mtendere tili nawowu tisamauone ngati kuti dziko lonse ulipo chonchi. Anthu akuno ndi anthu abwino okonda mtendere. Siyani mchitidwe onyansa obweretsa kugawikana mu dziko lino la Malawi. Pamene tikupita kutsogolo, inuyo amene mukuchita zimenezo, Mumtimamo mumve kuti mukuchitalo ndi khalidwe la uve, khalidwe lonyasa. Kuno ndife anthu amodzi, ndife anthu ogwirizana. Mgwirizano wathu musatiwonongere. Tithokoze mogwirizana ndi ena kuti mabwera anthu ambiri pano mwaunyinji, ndipo pamene tiziyenda kupita kutsogolo, unyinjiwo uzinkanukulirakulira, chifukwa anthu mmayamba ndi nkhawa. Ayi, osamakhala ndi nkhawa, osamaopa, osamafowoka. Nzofuna kukonza nzambiri mdziko lathu lino la Malawi. Tikuti zikomo chifukwa mabwera pano. Mwapirira miyezi 4 pamene anthu timapita ku khoti, numakabwerako, numapita, numakabwerako. Chilungamo chake tachiona. Nonse amene munatengapo mbali, tikuthokozeni kuti zikomo kwambiri. Ena mulipo pano, ena pano palibe, koma aliyense mmodzimmodzi amve kuti ife tikuthokoza. Ndithokozenso akuluakulu onse achipani omwe tayima limodzi. Enanso amakhala ofowoka, sachedwa abwerera mbuyo, koma lero tili limodzi pompano. Ena mukudabwa kuti kodi Dr Michael Usi ali kuti, Honourable Masangwe ali kuti? Ife tikuyankhula pano mu Honourable Lucius Banda ali kuti? Tili pano kumasintha, nawonso ali ndi msonkhano ku Balaka. Tidanena koyambirirako, osamangoti matimati ngati ngumbi, aa, ena kwina, ena kwina. Ntchito iyi njambiri, tikumvana. Nde apa osadandaula kuti ena palibe, iyayi, akupanga misonkhano ina ku Balaka. Zikomo Michael Yati, zikomo Bambo Omar, zikomo atsogoleri amene muli kumbuyo uku, a former First Lady Michael Lister Mutharika ndi ena onse. Mulipo anthu ambiri kumbuyo kwangako. Tikukuthokozani chifukwa chonena kuti tidakayima limodzi. A regional governor ndi komiti yanu, ma district onse, ma constituency onse, osati chigawo chino chapakati koma dziko lonse lino, chifukwa chodzipereka kwanu komanso chifukwa cholimbikira kuti chipani chipite patsogolo. Ndine okondwa kuti tabweranso kumasintha kuno lero. Amene tikukumbukira, pa 21 Julayi mchaka cha 2018 chipani tidakhazikitsira pati? Pompano. Leronso pamene tikuyamba ulendo wina, tikuyambira pati? Pano. Pano ndi pamene timayambira ulendo wathu. Mulungu wamawa ndipita kumudzi kwathu, tikakhala ku Mzuzu pa apa stadium. Tikachoka kumeneko tipitanso ku Blantyre, kenaka Zomba, Mangochi. Osakayikira yayi, kampeni timayigagada ndipo tiyigagadanso, osati masewera yayi. Pamene tikupita kutsogolo, tikumbutsane kuti pokhazikitsa chipani tinanena kuti tikufuna chipani chokuti chikhale cha ndale zotumikira anthu, ndale zake zolankhula mfundo, osati ndale zonyoza anthu, ndale zotukwana ayi. Ife zimenezo, ndale zotukwana, zonyoza, tilibe nazo. Chani? Tilibe nazo atendi. Tikufuna anthu ife amene tili apa a UTM, amene muli pano, ena amene mukutimvera kwinako, pali cholinga chimene tinayikira kuti muuni, nyale, kuwala kukhale chizindikiro chathu, chifukwa ifeyo timafuna anthu nonse amene muli apa mukhale kuwala kwa dziko la Malawi. Pali mdima, owala ndi inuyo. Mukhale mchere okometsa dziko ngati mmene mchere umakometsera ndiwo. Mateyu mutu wa 5 vesi ya 13 kulekeza 16, mukazipeza zimenezo adalemba. Mukhale kuwala, mukhale mchere. Mmene muli mdima tiwale, mmene musakukoma tikometsemo. Ndiye chifukwa chake tinakhazikitsa UTM kuti tizipita kutsogolo. Ena akamanyoza kazi kapanga timademo tawo, alekeni, ndi ufulu wawo. Ife tikufuna kuyenda ndi mfundo zopititsa chipani chathu patsogolo komanso kupereka chikhulupiriro ku mtundu wa Malawi. Tikhale anthu achikhulupiriro, osati anthu okayikira. Tipitiriza zomwe tidalonjeza, ndipo nzambiri zimene tinkalonjezana. Ndifotokoza zina pano mwachidule kuti tikumbutsane, tisayiwale. Ntchito, amanena ena pano, tidanena kuti ntchito 1 million. Mwezi uno wa namba 9 bweza anthu mwina 7 or 800,000 titalemba kale ntchito. Alipo alembedwa ntchito chaka chino apa? Ndiye tikuti malonjezo amenewo alipo. Ndimafuna ndikupempheni abale anga muli apa, ena amene mukutimvera pa wireless, ena mukuonera pa TV, chonde ine ndikamakuwuzani zinthu muzindikhulupirira. Ndimakuwuzani zoona zokhazokha. Tikati chisankho sabera, sabera. Tikati akabakwidwa, amakwidwa. Ndiye pano ndikufuna ndinene zina zopita kutsogolo. Chisankho chimene chikubwerachi, chifukwa chonena kuti adzayendetsa ndi anthu ozindikira kuyendetsa bwino chisankho, chifukwa wina kudzaberanso ndiye kusamva twetu. Chimene chikubwerachi adzayendetsa ndi anthu ozindikira. Ku palamenti uko atiuza kuti ena aja achoke ntchito sati. Ndiye mwaulemu atani? Asunthe, abwere anthu ena okuti ntchito amatani? Amata. Ndiye chisankhocho chikazakhala kuti chayenda bwino chachilungamo, owina mukumudziwa, ndi ifeyo amene tili apa ife. Ena muli ndi nkhawa, tifotokoza pano, osadandaula, musadye mfulumira yayi. Kaya ifeyo tikhala ndi alliance, kaya sitikhala nayo, chisankhocho atadzawina ndani? Mbali yowina ndi itiyo? Mbali yowina, ndati muzindikhulupirira twete. Nanga ndimakunamiza nini? Uko ku khoti ku Area 3 mulandu tinawina, ndipo ndimafuna ndikuwuzeni kuti mlanduwo tinawina chifukwa tinali poyamba tinali ndi maloya makatswiri, kachiwiri tinalinso ndi mboni zolimba mtima. Mbonizo tikaziphatikiza za anzathu a MCP ndi zathu, zinalipo mboni zochuluka. Koma ndimafuna ndikuwuzeni mboni ziwiri zimene ineyo zimandipatsa chidwi mpaka na tsiku la lero. Poyambirira, mayi Miriam Gwalidi, kachiwiri nyamata Anthony Bendulo. Ndatchula anthuwa chifukwa ndi anthu ang'onoang'ono, koma ndi anthu olimba mtima, chifukwa ankanena kuti ifeyo tipanga analysis kuti kukhotiko mukafotokoze, ifenso tikayima nkupereka umboni. Tiyeni tidzaombera m'manja anthu ngati amenewo. Ankapereka umboni woona. Ena ku khoti munkapita, pali mayi Kajenje apa, ankapita ku khoti daily kuchokera ku 25 uko. Mboni zathu zimayima mmene muja kumanjanja, ndiye pamabwerano mboni za madera ena aja. Mayi, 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 mboni zabodza. Ena anu mmamvera pa wireless, wina anatuluka thukuta nalo bodza. Ena samati thukuta, amati chitungwe eti, kuchita kuletsetsa anthu kuti iya, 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 inu musiyeni munthu, muyamba kutikomolera munthu. Bodza silabwino. Mboni zathu zinkapereka umboni woona, mboni za ena zimanama. Nchifukwa chake mulanduwo udatikomera, chifukwa tinkanena zoona zokhazokha. Tiathokoze anthu amenewo chifukwa cha umboni wawo. Nkhani yachitatu yokhudzana nkhani ya mulandu nayi, pamene tinapita kumene kuja kuti tinene kuti chisankho sichinayende bwino, abwalo nkudzanena kuti ee, chisankho sichinayende bwino, ndiye chisankhocho tikayambirenso. Palibe amene anawina chisankho cha 2019 chifukwa chisankhocho kunalibe. Tikumvana eti? Ngati chisankho kunalibe, wina asazakuuzeni kuti pa chisankho pamene paja ine ndinakhala pa namba 1, ine pa namba 2, ine pa namba chakuti. Kunalibe chisankho, full stop. Tonse tikuyambiranso pachani kodi? Pa zero. Tikumvana eti? Akati nullification, ndiye kuti chisankho kulibeko. Ndiye osati ya ife tinali mavoti otere, inu motere, ee, tonse mavoti ake ndi chani? 0 pa 10. Sitinavote, chisankho kunalibe. Amayenda tu mmadera munkumakusokezani. Ine ndimafuna zikuuzani zotani? Chisankho kunalibe, nchifukwa chake tikavotanso. A president ali uko, Professor Arthur Peter Mutharika, ndi a president chifukwa cha 2014. Tikumvana eti? Ndi a president chifukwa cha 20 chani? Ndiye mukamenya 2014, ndiye kuti vice president waja ali kuti? Masewera eti? Asamakunamizeni anthu. Chaka chatha kunalibe zisankho za president. Zisankho tipanga chaka chino. Tonse tikuyambira pati? Pa zero. Palibe namba 1, namba 7, iyayi. Tonse tili pa namba 0, tikayambira limodzi. Timalankhula izi kuti mwachuluka mabodza mtaunimu, ndiye ndimakhala kaye nkumvetsera. Ndiye tikaona kuti anthu ayamba kupotozedwa, timatuluka, koma tiwongole nkhani mmene kuyenera kukhalira. Ndiye nkhaniyo ikuyenda choncho. Ndiye tipitirize za lero. Lero tabwera pano poyamba kuti mutione. Tidanena kuti chipanichi sichidzatha. Mchanu ichi ofuna kuthetsa ndekuti athe anthunu. Ife ngobwera nkupita. Lero president ndine, ulendo wina azakhalapo wina, koma mamembala ndi ndani? Tonse amene tili pano. Ndiye timabwera kudzanena kuti akuluakulu tidakalipo, tili mtaunimu, timagwira ntchito zina, koma apa pamene tikuyiyamba tilimbikitsanenso kuti apa tiyenda. Paja kampeni mmayiziwa, imakhala kampeni yatani? Yakawawa. Ndime mukuoneramo kawawa wache ndi ameneyi. Tiyalanso ndipo nanji ulendo uno zikhala za president zokha. Kuli tiye tiye. Ndiye inuyo amene munali ndi nkhawa, chonde nkhawa zanu zichotseni, tilipo pano. Kutsogolo kundifotokozera zina, kuti amene muli ndi nkhawa, amene mmafuna kumva zina ndi zina, muchoke pano mutakhutira. Tifikako kumeneko. Tikufuna dziko lokomera mtundu wa Malawi, osati anthu ochepa. Dziko lonena kuti malamulo tidzalemekeza. Lero pamene tikuyankhula pano, tikuti mdziko muno president alimo, azilandira ulemu wache ngati president wa dziko. Tikapita kuzisankho nabwerapo wina, ameneyonso azalandira chani? Ulemu wache. Kuli aphungu uko, nawonso ulemu wawo. Kuli amakhoti, nawonso ulemu wawo. Dziko limayenda choncho. Kaya anthu ositigwirizana, kaya timagwirizana, koma malamulo amayenera kutani? Kutsatidwa. Ndiye dziko limene tikufuna. Ndi chifukwa chake lero tikutani? Tikusangalala kuti chifukwa chotsatira malamulo, kupereka umboni wabwino, abwalo ananena kuti chisankho tikayambirenso. Pamene tikuyambiranso kampeni lero kapena kutsogolo kuno, ena amafunsa, kodi manifesto yake muyendera iti? Ndiye ndiziyankhiratu. Manifesto yathu inakalipo ndi iyi, sitinayifufute yayi. Iyi inakali yayiwisi chifukwa anthu sanalembedwe ntchito. Zina zimene tidalonjeza sizinatani, sizinachitike, ndiye sitingayitaye. Nayi manifesto yanu iyi idakalipobe, osataya mtima, tigwira nayo ntchito. Manifesto yathu inakalipo mpano. Ntchito zipezeke, mabizinesi apezeke, anthu azidya kangati pasiku? Amene adya katatu apa masiku angapo, takwezani manja tikuoneni. Kulibe. Tsopano ngati muno muli mtawuni ku capital city anthu sitikudya katatu pa tsiku, kumiziko ndiye zili bwanji? Ndi chifukwa chake tikunena kuti manifesto yathu yomwe tinayikonza, tinayiunikira, ikhalepo, igwire ntchito, anthu azidya katatu pa tsiku ndithu monga mmene zimayenera kukhalira. Kuti zitheke, enanso anayiyamba nkhaniyo. Pamene tipite ku chisankho kukavotanso, atsekula kokalembetsa kuti tikavote. Chonde tikalembetse, osamapanga za ulesi. Zisankho simasewera mpira kuti ena ali ku ground, ena mmastandi. Aa, tikalembetse. Ulendo wina uja ambiri apa munali musanalembetse. Ulendo uno tikalembetse. Mphwayi ndi chani? Soka. Tikalembetse kuti ambiri tikakhale ndi mpata ovota, zolinga zathu zikwaniritsidwe. Pamene akukamba za nkhani ya 50 plus 1, ngofunika anthu numulembetse kaye, chifukwa imene ndi nkhondo, osati nkhondo yake ya ndewutu yayi, ndi nkhondo kuti ofuna kugwira chintchito kuti pakadutsidwe pa 50 plus 1. Ndiye timfotokozera 50 plus 1 iyo kuti tikamachoka pano nafenso tikathandize anthu ena kuti amumvetse. Tikamayang'ana ife a UTM, sitiyang'ana anthu ali kumbuyo kwangaku, timayang'ana anthu amene muli apa, koma koposaposa timayang'ana azibale athu amene tidasiya kumudzi. Chochokera kumudzi kubwera mtawuni muno tinkadzafuna khobiri kuti abale athuwo mwina akhonza mapezako kathandizo. Ifeyo tikufuna anthu amenewo. Tikamati tikufuna Malawi okomera tonse, ndi akumudzi omwewo nawonso azisangalala, chifukwa nawonso amalipira msonkho. Aliyense amene amasamba amalipira msonkho. Macheso muli chani? Msonkho. Aliyense amapereka msonkho. Pachifukwa ichi dziko lino litikomere tonse. Tikufuna tiziganizira mnyamata wa zaka 19 kapena ameneyo zina yake ndi Joseph, yemwe adakali pa khomo chifukwa choti makolo ake akulephera kupereka school fees. Tiyaganizire a Mustafa Yohane akuntandire amene adatenga mwana wawo kupita naye ku chipatala wa Kamuzu Central Hospital, koma m'malo moti mwanayo akachire adakatengako matenda kumeneko, chifukwa anthu akumagona bedi limodzi anthu awiri. Tiyaganizire amayi Kasalika akuachamama ku Kasungu, amasamalira ana 8, koma chaka chatha adalephera kugula fetereza chifukwa feterezayo analokwera mtengo. Tidanena kulikuni ku tsiku lotsekera kampeni chaka chatha kuti fetereza wa UTM adzakhala pa mtengo wa 4495 kwacha thumba limodzi. Lero fetereza ndi 20, ndiye kuti boma lili la UTM pa 20 po ni matumba angati? Ndikusalanso ndi chenje cholipirira transport kumene munakagula fetereza. Ndi zimene tikutanthauza kuti tikonze dzikoli, anthu kumudziko azimva kukoma, Amalawi azimva kukoma. Tiye tiaganizire bambo Banda ku Zingwangwa ku Blantyre. Amene ali makolo olimbikira ndipo ndalama zawo zonse akuzipereka kuthandiza kuti aphunzitse ana awo, koma zinthu sizikuthekabe. Amalawi anzanga muli apa, tingofotokoza chabe zochepa mwa mavuto amene tili nawo m'Malawi muno. Tikufuna kuti dzikoli lipite kutsogolo, dzikoli likhale lokomera tonse. Tikumbutsane malonjezo athu amene tidanena chaka chatha. Poyambirira, anthu azidya katatu pa tsiku aliyense. Chitetezo komanso ntchito za umoyo zikhale zabwino. Mwayi wa ntchito ndi mabizinesi zipezeke m'Malawi muno. Ndondomeko zabwino zoyendetsera ntchito za boma. Magetsi komanso madzi otsika mtengo. Magetsi ake oti adziyakatu, osati ophethirawo eti. Tidanena kuti connection fee ya madzi tidzachotsa, ikhale ulere. Anthu amatsutsa. Ndi zinthu zotheka. Masomphenya amenewo, tsoka lake Mulungu adapatsa ife ndi amene timatha kuona amene tingapangire zimenezi. Tidanena kuti tifuna ma mega farm m'maboma onse a dziko lino la Malawi. Tidanena kuti tifuna tithane ndi quota system. Tidanena tidzapereke ngongole kutukula achinyamata ndi azimayi, tizipeza mabizinesi, miyoyo yathu izipita patsogolo mdziko lino la Malawi. Malonjezo amenewo tungokumbutsana ngati mmene timakumbutsirana malonjezo a ubatizo. Tisayiwale, tizikumbutsana pafupi pafupi. Ndipo masomphenya athu ndi amene tikuwafotokoza bwino m'manifesto yathu. Kuti tiyende kupita kutsogolo kuno, tikutero kuti mpofunika kusintha. Choyambirira kusintha ndi kaganizidwe kathu. Tikutero kuti khalidwe lomanena kuti ndi mmene zimayenera kukhalira, zimenezo tisiye, chifukwa china chilichonse ndi chotheka. Umboni wina ndi omwe wazachitika mwezi omwe uno, kuti zomwe anthu ankati sizingatheke zatheka ndithu. Tikhale ndi mtima wachikhulupiriro kuti zinthu nzotheka, bolani kuyikapo mtima. Tikufuna kuti kaganizidwe kathu kakhale konena kuti chilichonse ndi chotheka. Ndiye kutsogolo kuno tikonze kagwiridwe ntchito ka mboma, tikonze kagwiridwe ntchito ka makampani, tikonze mabizinesi a chinyamata. Tidzaonetsetse ndithu kuti atsogoleri akugwira ntchito motsata malamulo, osati mokomera iwowo. Tidzakonzenso ntchito za mboma. Pamene tikupita kutsogolo, ifeyo zofuna kusintha zathu, ntchito za umoyo tili nazo kumtima kwathuku, sikuti tidaziwala yayi. Ntchito zona za maphunziro tili nazo m'manifesto mwathu, sikuti tidaziwala. Makosana azinzanga ali kumbuyo kwa akamayenda azikhala akumatikumbutsa. Uthenga wopereka kwa anthu usakhale uthenga wokuti awa taonani atere, awa taonani atere, iyayi, koma tatiyeni tigwirane manja kuti dzikoli lizipita kutsogolo. Dziko la mtendere ngati lathu lino ndikumakhala limodzi mwa mayiko osaukitsitsa pa dziko lapansi pano ndi zinthu zomvetsa chisoni. Anthu anzeru alipo apa, anthu anyonga zawo alipo apa, anthu akuthekera tilipo apa. Zikuvuta ndi utsogoleri, zimene timanena kuti tiyeni tisinthe utsogoleri pamene tikukavotanso chaka chino. Mfundo za ulimi tikonze zipite patsogolo, kandi kampani ya ADMARC ndi makampani ena. Tinafotokozera kuti ngakhale malaya onse tavala apawa, tikumanenana pano mwachena mwachena mwachena, ndi ulimi uwu. Kuchenako ndi thonje ili. Malaya sapangira plastic, amapangira thonje. Thonje limamera mmalengalenga. Tikamati ulimi ndi mafactory omba salu, mafactory osoka zovala, mafactory oti atithandize. Olo mabatani amenewa ndi ulimi, chifukwa timakapachika pa zovala. Zovalazo zikuchokera mu thonje. Ndiye tikamati tipititse ntchito za ulimi patsogolo, mmenemo poyamba muli ntchito za anthu, muli mabizinesi a anthu, komanso muli phindu la mtundu wa Malawi. Pamene tikupita kutsogolo ndi uthenga wathu wa masana ano, ndiponso pamene ndikupita kumapeto, ndikambepo pa nkhani imene anthu mukudandaula nayo kwambiri. Ena simukumagona. Nkhani ya migwirizano ya zipani chifukwa imeneyo ndi nkhani imene yakula msinkhu eti. Pachichewa akuti alliance, pachingerezi mgwirizano. Ndasokoneza iti mwamvabe. Ndibwereze zomwe ndinanena masiku ambuyomu poyambirira akati 50 plus 1. Ndiyambire pamenepo chifukwanso kwayamba bodza kuti oyayi ena anavota kuti 50 plus 1 isakhaleko. Mbodza ilo, m'malamulomo zilipo kale. Zimene amavota kumeneko sizokuti ikhalepo kapena isakhalepo, aa, koma kuti ikakhalapo zotsatira zake zizikhala zotani. Ndiye nkhani inali kumeneko. Ndiye 50 plus 1 yo tili naye, ali kale m'malamulo a dziko lino. Ndiye kuti timpeze 50 plus 1 yo pafunika anthu kukhala ndi upangiri wabwino kuti kodi ngati uli mgwirizano tigwirizane ndi ati kuti 50 plus 1 abwere mophweka. Komanso chifukwa chothamangira nkhaniyo kungoti 50 plus 1 kalekale mgwirizano, iyayi iyayi. Kodi mukufuna kuti tikagwirizana tizigwirizana potani? Ndiye nkhani imeneyo. Chifukwa kumene tikukavotanso amene adzakhale president wa dziko, ngati anthu ovota alipo 5 million, iye akuyenera kupeza mavoti osachepera 2.5 million mmodziyo. Ndiye zimenezo tikunena kuti zitheke mosavutikira, pali maganizo amenewo kuti ayi, tiyeni pakhale ubale pakati pa zipani. Ndiye ubalewo utha kukhalapo. Zipani m'Malawi muno ziliponso zingapo. Ndiye inu ndi ife tilumikizana, ndiye tidzapanga chiganizo chonena kuti kodi ngati tikukapanga mgwirizano tipange mgwirizano ndi ndani, ndipo mu mgwirizanomo tizikagwirizanamo. Ndikufuna ndibwereze tweti, kupanga mgwirizano nkosavuta, koma kugwirizana mu mgwirizanomo ndiye nkhani. Ndiye ndimafuna ndikutsimikizireni akuluakulu muli apa, ena amene mukutimvera, ikakwana nthawi tinena kuti maganizo a ife ngati a UTM ndi awa. Koma ndikupempheni kuti monga inu otsatira UTM muli apa ndi ena amene akumvera pano, chonde tisatengeke ndi nkhani yonena kuti iyayi, masiku atsala 130 okha, ndiye iyayi tikuchedwa. Tikuchedwa kupita kuti? Tikhoza kumathamangira kuphompho. Tifatse, tione masiku 130 ndi ochepa, koma masiku 130 ndi ambiri koopsa, chifukwa sitikuyambiranso pa zero iyayi, aa, tikuyambira ndime ina. Ndiye mgwirizano uthandiza kuti anthu apeze 50 plus 1. Komanso tamakhalani ndi chikhulupiriro mwa inu nokha ndi mwa Mulungu wanu. Kuno ku Malawi kuno, Dr Bakili Muluzi paokha anapezapo 50 plus 1. Tikumvana, eh? Malemu Bingu wa Mutharika, mzimu wawo uuse mumtendere, 2009 anapeza 50 plus 18. Ndungonena atweti. Ndiye pamene pali malingaliro onena kuti tipange mgwirizano, ndi nkhani yabwino kwambiri, chifukwa zithandiza kuti ena ndi ena tikulolerana chifukwa cha ubwino wa dziko la Malawi, chifukwa cha ubwino wa anthu ambiri. Koma limene lolo lisangokhala ganizo, chifukwa chonena kuti ife ndi awa tikaphatikizana tikhala mboma. Mbomamo tikufuna tizikatanimo? Ndiye funso. Nchifukwa chake ndikunena kuti khalani ndi chikhulupiriro. Izi za migwirizano tikambirana, kambirana, kambirana. Zikatheka tinena, akuluakulu, mgwirizano tapanga ndi awo. Ena mwakhala mukuti khuyisira nkhani pakatipa, palibe kanthu. Ambuye akhale nanu. Kaya mgwirizano tipanga ndi MCP, kaya tipanga ndi UDF, kaya tipanga ndi ndani, tikuwuzani. Tamvanatu eti? Eya. Komanso tsikulo tikazanena kuti akuluakulu, mgwirizano sitipanga, tipita tokha, ndiye tonsefe apa tikakhale ma campaign director tonse. Ndiye masiku akubwerawa tilengeza. Kukambirana, kucheza, anthu tikucheza nkumaona kuti kodi apa zikhoza kukhala bwanji, apa zikhoza kukhala bwanji, kodi izi ndi zabwino, ndi zoyipa, awa tikhoza kugwirizana kapena iyayi. Tikuwunikira, ndipo nthawi yake ikakwana tibwera tidzauze mtundu wa Malawi kuti chiganizo chathu tapanga moteremo. Tikamazalakwitsa, tidzalakwitsira tonse limodzi, koma mutikhulupirire. Ndikupempheni anthu muli apa ndi ena amene mukutimvera, sitinakunamizeni pano. Tikamazabweranso ndi nkhani yokhudzana ndi mgwirizano, ayi, zikomo, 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 zikomo. Kupitiriza, tikuti kutsogoloku pakhala kusankha pakati pa zinthu ziwiri: tipanga mgwirizano kapena tiyenda tokha. Njira ina iliyonse imene titisankhe, tione kuti chiganizo tikupangacho ndi chokomera mtundu wa Malawi, number 1. Number 2, tonsefe tizigwira ntchito. Palibe zokhala ku masitandi ena anamagwira ntchito, ayi, ntchito yakeyo ndi yambiri. Ndiye tikupempheni mudekhe pamene tikukambirana ndi ena ndi enawo, ndipo ikangokwana nthawi tidzayitanizana ndi kudzauzana kuti tikulowera uku. Cholinga tonsefe mene tilili pano, osati tikapanga chiganizo tiyambe kugawikana, aa, koma tidziyendera limodzi, chifukwa tikatero ndiye kuti utsogoleri watikanika. Koma tikuyendere limodzi tonse, pasatsale ndi voti imodzi yomwe imene idzatsalire chifukwa choti ena ake sanasangalale ndi chiganizo chimene tapanga. Ndiye fatsani, nthawi ilipo, tikudziwitsani. Mawu pamene ndikumaliza pano, ndili ndi mawu magawo atatu. Number 1, tilipo anthu ena amene timakonda kumaonerera. Ndiye tikamayenda m'makoridomo, m'maofesi, kandi m'malo ena ndi ena umu mosewera zosewera, timakonda kumapanga analyze zinthu zitatha kale. Mulungu amalikonda dziko lino la Malawi. Pano akutilankhula mwapaderadera. Ulendo uno timumve kuti kodi Mulungulo akuyankhula chani. Inu amene mmakonda kumaonerera inu, ulendo uno musaonerere. Bwerani tigwire ntchito ili limodzi. Osati congratulations, kukhoti kuja ndezayenda bwinoto. Mubwere tisangalale, tisangalalire chani? Bwerani tigwire ntchito imodzi. Sonkhani. Kusonkha ndithu, tizigwira ntchito. Osamangotilemba yayi kuti aya koma mukanatere, koma mukanatere. Bwerani maganizo anuwo tiwafuna pano, osati titavota kale yayi. Aa. Maganizo abwino alipo ambiri, nzeru nkupangwa ndiponso kuphunzira sikutha. Koma tisachuluke kukhala m'makorido ndi m'maofesi kumangowanena anthu, "Ah, koma pamene paja mukanatere, koma mukanatere." Bwerani tithandizane ntchito iyi njambiri. Dziko lino la tonse ili. Koposaposa sonkhani. Ena mukuonera tikulankhula pano. Zakumwa zozilitsa kukhosizo zina kumazasonkhako kuno, tizigula matisheti anthuwa. Ndiye kupita patsogolo. Osati akusonkhano kuja anthu anavala matisheti analipo 30 okha. Etu. Kuti akwane 40 inu mugulepo 10. Kuti akwane 100 inu mugulepo 70. Etu. Tisachuluke ma analysts, tichuluke ogwira ntchito. Dzikoli likufunika ogwira ntchito lipite kutsogolo. Tonse apa ndikuti ikayambika kuyambira mawa lino tiziyenda tizigwira ntchito, aliyense ndi campaign director. Ndewu yake ili ndewu yazikwapa eti. Amatero akuluakulu kuti ndewu yazikwapa sonja njira. Aliyense akhale campaign director kukopa anthu kuti nthawi imeneyo tikunena kuti chiganizo chathu ndi ichi, ogwira chiganizo chimenecho tikhale anthu ambiri. Ndiye timeme anthu pamene tikukhala m'madera mosiyanasiyanamo. Uthenga wa namba 2 kwa president a dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika. Mwina popeza kuti mpata wokumana ukoza umasowa, ndiye uthenga sulemera eti. Eya, kumene kuli inuko uthenga nawu. Abwana muliko, anthu kunja kuno akuvutika, kuli njala. Abwana muliko, anthu kunja kuno akubabe. Abwana muliko, mankhwala mzipatalamu mudakalibebe, ntchito zidakasowabe. Ikakhala economy ndi achita kuigwira, mwina akumakuwuzani zabodza, ife tizinena. Kumalawi kuno ndi forex yomwe tayamba kuchita yokongola. Dzikoli ikadzafika nthawi yoti liyambe kuyenda bwino, ena adzavutika chifukwa cha chibwana cha anthu ena. Inu amene mmagwira ntchito, a president iwo tamawuzani zoona. Mpata ukapezeka nzakauza pamaso ndi pamaso ndekha zoonazo. Tikuti panopo akamanena kuti a president amayang'ana munthu mmodzi, ndipo tikamanena kuti nthawi ya a president akuti kunachitika zakuti, amaloza ndani? President. Samanena kuti nthawi imene president anali wakuti, nduna inali wakuti, kunachitika zakuti. Ayi, amati nthawi imene kunali a president akuti kunachitika zakuti. Ndiye ndikupempha kuti kumeneko chonde abwana, mwendo wanu wotagwira, chitaniponi kanthu. Ndi mbiri yanu imene ikuwonongeka kunja kuno, si anthu amene akuzungulirani wayi. Ndibwereze, m'mbuyomo malemu Dr Banda, mzimu wawo uuse mumtendere, atazindikira zofuna za anthu a Malawi, adavomereza referendum ndi chisankho cha 1994. Abakili Muluzi nawo anachita mbali yawo. Mayi Dr. Joyce Banda 2014 anachita mbali yawo. Yakwana nthawi yokuti nanunso muchite mbali yanu. Onani kunja kuno zimene zikuchitika, onani zimene mtundu wa Malawi ukufuna. Anthu asachuluke kukunamizani chifukwa choti afuna azipitiriza njira zawo zoyipa. Mbiri ndi dzina limene likuonongeka ndi dzina lanu, Professor Arthur Peter Mutharika, palibenso la wina iyayi. Ine ndangopereka uthenga, amene ali ndi makutu atani? Mawu omalizira ndipo obwereza ndi kutsindika. Akuluakulu, dzikoli lagawanika. Chonde, tonsefe tili ndi udindo, titengepo mbali loonetsetsa kuti kupatukana kumeneku, kugawanika kumeneku kuthe. Anthufe ndife anthu amodzi, palibe kumasunga zidani ndi mikwiyo. Ife kwathu kutchalichi timachita malitaniya, koma kulibe litaniya la machimo, kulibe litaniya la mabodza, kulibe litaniya la mikwiyo. Aa, za 2019, za 2019 kafotsereni, zisiyeni uko. Tiyambe kuona za 2020, tizipita kutsogolo. Anthu akuvutika mdziko muno, tikonze atsogoleri, tigwirizane, dzikoli lizipita kutsogolo. Palibe chifukwa chokuti dziko likhale losauka mpaka na kalekale. Kumwambako sanatilenge kuti Amalawi akhale anthu osauka, ayi. Sanalenge kuti anthu akuno tisamadye katatu pa tsiku, ayi. Sanalenge kuti anthu akuno tikhale opatukana. Tikhale anthu okondana, ndi adani amene tiyakonde, tisasungirane mikwiyo. Ndi chifukwa chake pano tikutero kuti pamene tikupita kutsogolo ndi uthenga wathu, tiyeni ife anthu a UTM, atsogoleri tonse tili apa ndi atsogoleri ena ali kumbuyoko, tikumbukire mawu nanena aja. Tonse a UTM, pali chifukwa chimene chizindikiro chathu chili kuwala, chizindikiro chathu chili muuni. Pamene pali mdima tiwalitsepo, pamene pasakukoma tikhale mchere, titani, tikometse pamenepo. Tikachita zimenezo tifuna zofuna za Mulungu ndipo adzatipatsa mphotho. Mphotho yake ndi kukapambana pa zisankho. Kaya tikapanga mgwirizano, kaya tikapita tokha kutsogoloko, tikakhale kuti ifeyo ndi amene tikukapambana. Mfundo zotukulira dziko lino la Malawi tili nazo. Pa Chingerezi amanena kuti plug and play, kulowa mboma siku linalo kuyamba kugwira ntchito. Mmodzi mwa iwo ndi ine ndili pano. Tikumvanatu? Za private sector timazidziwa, za mbomaso timatani. Mboma simomakapangira ma rehearsal, aa. Tigwire ntchito, tiyambe kupititsa patsogolo dziko, miyoyo ya anthu ipite patsogolo. Pamene tikubwerera mmakwathu, tikalingalire zimene tikunena pano, koma tikhale mboni kumene tikupitako kuti tikufuna tidzaone Malawi oti anthu amadya katatu pa tsiku, tidzaone Malawi amene achinyamata ali apa akubwera pano chifukwa ntchito zikuyenda bwino, osati akubwera pano kuti adzaphwetse mikwiyo, aa. Azimayi ali apa azivina chifukwa bizinesi zikuyenda bwino. Tikadzalipeza dziko limenelo, tidzanene kuti nthawiyo kudabwera atsogoleri ndi adadzatiunikira kuti njira yoyenera kuyenda ndi iti, ndi iyi. Ili ndi dziko lonena kuti lidzakhala labwino, mutikhulupirire. Nyanja ilipo, mapiri alipo, nthaka ilipo. Anthu oti zinthu zimenezo azisandutse kukhala chuma ndi Amalawi ife amene tili apa. Palibe wina amene adzachokere kunja oti adzatikonzere dziko lino, tidzalikonza tokha. Dziko lathu tizilinyadira, dziko lathu ndi lomweli, sitidzapezanso lina. Pamene tikubwerera makwathu, Ambuye amene anatichotsa kwathu kubwera pano atiyendetsenso pochoka pano kubwerera mmakwathu. Ndipo potsindika tonsefe kuti ndife anthu a mtundu umodzi, potsindika tonsefe kuti kuno tikufuna mtendere, tikufuna kugwirizana, tikufuna dziko lino lipite patsogolo, tonsefe tiyimirire ndipo tiyimbe nyimbo ya fuko lathu la Malawi. Mulungu.